Sagero Agatera tengo Omwana nomwana. Barack Obama was nyaroka, but it's okay. Anyway, akirimo gusie njira nire tuigete tukanaranga. Isa kuyeto gyasirire musa. Nare namoja gwa kupinga kibono gega kareke. Nare ko yari Mangána. Nare ko yari Mangána nanya runde ga ko yari na Evans mukori Eng'era ya inani. Musubati kangantwa muri igabwate elaini akitabwati sim. Murone ere bado ntukunyara kumuikira. Bono ntumaite kitoko kora. Lakini kuna mtu hapa nataka nitafute tu kidogo tu alafu tumakwira na singane yiga kitoko nyagosangamo naye. Mangána na makongo sana. Chani irudie tena. Tema nanda goseri nyale kumwekera. The number you're trying to reach is currently busy. Please hold or call back later. Safaricom is for you. Lilian bwakire. Bwakire. Tebango baba. Ndia. Mogondo gwachira bano gosine chayo konyakorose. Mogondo nachire. Chayo gwachigotora? Aya. Chambe nabuganda aligiri ndagira keigo. Ndochino maite kolisia. Gaki. Njombe ketenga nyaroka nchi maite kolisia. Nyonjira kindi nyaroka nchi mbata bana ese ne muiboli. No muiboli pole. Njombe keta ne nyaroka maite mbale bakine ayo baiboli lyolimbu yabago kinetie. Taligo. Maite mbale bago kinigwa. Kera bako akinigwe kwa mako yani ngano eng'ombe tokunyansi yaga. Masanga sino masanga kamukoro kabano. Sino na masanga kamukoro kagosine chinsi yaga. Kwanyoranga mwana nyaruka ta njirare rire akolerwa ta kunyara kwa ng'ombe nsiaga. Nigo na nare gasi na narete. Nero nkini dinero. Bono igontumire gocha sole. Chenkoro kwa Evans makoli. Kurategero le Minte FM. Kabisa. Akia iga kera nganche tera boisake. Iko kerote tego yego poise. Bana bankora tegerera kero bwatereri. Inki bwanje tase Minte kero kelyo ko tegerera Minte FM. Mono abanganche te. Tegerera pauti lafu na mokomenya ani isi yaiteke gorie kigitu na to komenya na ba kaka baitu nyomba mutugente ko baira kiborogete ko lingere na togo utaya bwatiti na bana tamano ekwerende nigo mono ngora tegerere gesake go kero ndwate free time igo ngaiwa no kuigwa Simon Mung'aro yo ngayo kumuigwa ngumeiwa bantu bagukwana Ona iga tumirana nera gantinga na babwate kerengere ryo koretaka. Muno murugi oye. Ngana gwanchite sana. Bana nyonganchire. Bana gaki no nyali kukana gisegente kenene no kuigwana nyomba. Kumo ngwero magata no magata nero nyigwe. Esa ngoma gosera ndai kwanga seiro mangina to soro fanite ngara. Nchen ngoma gosera nchen kongosera mtai kwanga seireke. Tadi ryogi ndiri go chiria twara ikiba. Bono gento kiagara na gwa kresimi na baigweta mwanya kumirana na Simon. Mwomera nerelimo. Kalinga mumira nerega. Ndimo lakini monone sinitoko wasiliana naye. Na kibono moroberetie kiagara ndethingana baigwete kanga gwikire kasobo. Bana akimero Bana wabonde injije. Tatibona
naije na mateti bono motienyi shugunere mbwate kyombe ngere mbwate ntarakora onda gekoro mwako yega ntogo chaka naye mwako gocha nari muraso akomenyamo bone kero keria okuragamba na Simoni mwanya kumira na mamu mwabo mamu mwabere ngakya gotebi na tutemba kainga to amba na mamu mwabo enda gante agante inchiche agate agende bono mamu mwabo yo iga Simoni no manyitara samenyete ngatamenyete na mugako yaro abana gwikira bwaro mbachiti gonde kigera nyugete ngano amenyete se Simoni no ba kurugamo mugaka agachandegete seng'encho mugaka nacheta kabuto kokogoro bono naba bamenyete na Simoni abu bono nachikurigie namba ya Simoni tirinyenyoretie lakini rende no Simoni nabwate murugio ndego sinaye nayo mutangane yo chikunyoma na tebete nabwate tati bone ke baita agatere legar bate musibati yikya ani akore ko sinegas wana nyoro musibati yunga mo bitere takire tikiri tariko muira neria mate ikore yote to kora nyomo mukungu tati bana chiti manyane ke maine binare konte ngamo tebiga asonga asikwa nyoriro musibati nanda nyamwana nyamire nere wansi marabi nere brangeti abamo ani ingome itingere kia mogese tuwa kale tegetari kia bono renda akarra bono rende buna basibati tugakaraba be ni pedio banto gote yo mugako ngaya yana yete igana gose gwakorire igana bono kubito kumete ngori gutwara ikibu none muntu takonyara kumanya nganga yagosete bono renda agakira ngomusibati yagachigoto konyara rende tege nyomba akanyara musibati tayo nyomba abana mbali ngo bwate Lilian babish aba murago sinya gera ngina nyigwete atagete nge musibati cha Mangána bono gake obepaka bona nera bakugamba no mumura baigwana baseri mukamumura na mukamumura uyu ana tinara magosai Mangána makongwai enara Eng'era litro chikonyara natakire ko kasiri kansalie insalie nyomba nsambe nyomba lakini akarengeri kia chango sari ngosamba nyomba echi na abana bali bane bachandikira bachukuru nate abatiga momanyia Mangána ayo akara kwa manyire go kumukwanira akara gusena chikoroba nyita kororoba nyomba echi muswati uyu akorenda nako marenda ngosamba nyomba echi na akara no mukungu uyu anganyira niko bono nyakere na bumonyi nakorete igomete itiri bya karati kitumuga e kandi bamete na mumuroye bono tingo betereri na tingo teyimu bono ina banga moise kominto nanti koma seri menye ntiga kia subuya tiga ende baikarase ngora bamenye no mugakoye buye bugima bagende na kinya sai karase mitingo nyora ngao lakini no nyamuigwane na Simeoni na omugwikaransa muikaransa no murugio lionde muigwane ngakimoko menya lakini igento kenda aseng'encho turo chankora gambone na Simon omwebereri motenga tebyo mongino mino gakienda ari ndo mugaka kina kinare ko gosaba bono hana yumete na makongo na bo kere kiororo nande nege kom lakini ndo kura ntemera rende kura kibwati kuranje bona ga kimete mo egegendo gakogera eseng'encho bono toro chibono yo omugaka bomanire baikera igataiba inde dio bobebe chako babo seng'encho yani bona nchente tubatwara mulembo liba bwate kurukale nabuka nabasabira amaye abaro bansabira amaye na nchene nyaro mungao kyagera bono geseseye kosa lakini wanjete Simon ngontara gote bimotike uso no mwanjete oyu muswati mpengo chikogosera tintageti yo kijana ni mdogo na akimhitaji sasa watasema aje Lilian ni miaka irengo bwate miaka irengo bwate Lilian Njembote miaka 25 25 na Simon akuniambia ni miaka ngapi yako nayo but ninga ntetereso ni eyu nonyana abana ncheno mwalimu we kanisa bwa abana
Imbwate yani noroche 10 years and above with 18. Abuna ubona igabali stage ende abuna bwa bana mbwate lesson ngo somi kanisa. Ongo somi ole lesson kanisa. Ngo somi nda bana lesson kanisa ababona bali stage bale bona iga stage erinde. Na inchengo ndanda mafunzo yage na inche nanyora nacha gosomi abana aba. Tedi buya kerongse go koraigo. Teri buya sebusibwana saa eng'anche narusirio yonche nasoiro. Teko babuya ikiaga nona abana balingo somi nona abashirika bekanisa beumana bere go teko babubi sana. Bono bakinche nasabaika. Tinamanyeti igongo sabo kwabera. Bono asengéncho Nasabire kwabera. Tigabanya bere. Lakini ere motebiga. Mongina tigechoke. No mumura tigechoke no musubati nyene. Kobechoke tase nyombo mete ituko ndiyo baragosa ne boka banyane bosi okonyora baigwana ini nande bagogete bige na bagosa na monto tago chikomanyo chirani ngana kinyale bemba gosa nite na nyalebe. Bono okonyora barabu bali buyario kabona asengéncho baigwana ini na bakogosa na bateba ni boko barabu asa banyane basoro fano barabuko. Andoro cheke babonete chitingo manya. Bono na inu ke babonete mogoma. Momanyeti. Ande na mara tebe no momuro mobe ande matebe no mongina ande matebe no musubati. Mete namba ya nero ya tubulire onya oise konye tuara nabo kogenda timeti line nere tubwate ya SMS ya studio ya 20154 eke ondi kere namba ya yesimyo chake nilieta minto nalinda yenyore ga igasende koranjo Akiseri tangani na sabo kwabera no nya sana atari nyasanya bere. Ditangani ngora sabo kwabera kiagara nimba tisire na ndengo pokeande tinamanyeti ngana bai na tinamanyeti ngana bale konga ina wekire kiagara na tuna bali tolengo ngaine katore bano meto koiranga na kinda akikona nyori na nya sawo no seni limbi ya mono. Olenda bana yaitire ko bai gona tinta itiko gosera muntu na nde tinta itingo se wikira igo. Nari tinte tingo sere nyasaye wikira igo ga kino kingo kwana igo nyendi gyondo se na boro tena na maliga ngo ikira kya tinte tiyo ya chiko chandeka na bana achiko lira ta benga ninje na gerete yaya ya ga kitene sana bere kiki akikero kiya tigera ira ne buya bamenye no muga koye buya na inchambe na umara sabe na imanyoro yono ucho kondi kimbakanga ga chiko ikira igo ga kitiga nyasana bere barabuti abira ne bamenye no malen. Okay, mbiamono sana Liliana sego twara chinga kichingi yako gamba monainto and I really appreciate your maturity asengéncho injira kwa gambira monainche. You look mature. Thank you very much. Ki mote biere ira ne buya bamenye no musubati oye. Endongeri mbwate kile tofauti ekio yu atabuati. Ni fire tu wako na tamaa wata tu wajifanye kaa wao ni wachinga sisi tujifanye si ndio werefu. Lakini mwerefu waerefuke. Lakini bono nchikaki nasabari tangani kwa motebi era baira ne bana barengi tacho tangana ki onomi ya onomo borenge ya. Yes. Ya. Okay, mbiamono sana Liliana nchema kwa Evans Kurminto FM asante. Haya na inu boyo. Mbiamono sana ndende ntogo getenga nwanje togo tegerra minto kerenga ki gwategerra minto FM ngayo menyete. Nigo menyete sakorokwa. Menyati ko maati. Kisi county osunyamira county. Kisi county sana na ande dio tina ninya njete turua matera kongo ninga njete gotera sana. Asante, thank you. One of these fine days nabora rosio gotera ototererie. Bano. Karatera ngakego. Korikonde wensio manyete. Sawa. Tutakwake Bwana Yesu Mwana wa Mungu, tutakuwa na kilio na kusaga neno, wenye dhambi wataanza kutafuta njia, lakini yao hawezi kupokea. Tutakwake Bwana Yesu Mwana wa Mungu, tutakuwa na kilio na kusaga neno, wenye dhambi wataanza kutafuta njia, lakini yao hawezi kuipokea. Amen. Mbiamono sana Lilian
Asante sana. Twari tukusangana Lilian mweguro mugano yo. Chisa nibere chiabono mambia. Onsi wedra minta femenya karugane magusino keivans makori. Eng'era ne nani. Oyo no murugari wakire.